Ẹ káàsán o, orúkọ mi náà ni Ọmọníwọlé. A tún fẹ́ wo àwọn nǹkan díẹ̀díẹ̀ kan. Dídá àwọn nǹkan àyíká mọ̀ apá kìíní. Dídá àwọn nǹkan àyíká mọ̀ apá kìíní. Kí làwọn ohun tí a lè rí ní àyíká wa? Lára àwọn ohun tí a lè rí ní àyíká wa ni ẹṣin. A lè rí ẹṣin ní àyíká wa. A lè rí adé. Àmì tó wà lórí adé ni rèmí, adé ọba, adé tí ọba máa ń dé sórí, a lè rí ní àyíká wa. A lè rí ìlẹ̀kẹ̀, àmì tó wà lórí ìlẹ̀kẹ̀ ni dò. A lè rí ìlẹ̀kẹ̀ lọ́dọ̀ àwọn olóyè tàbí lọ́dọ̀ ọba aláyé, èyí tí wọ́n máa ń gbé sí ọrùn. A lè rí ìlẹ̀kẹ̀ ní àyíká wa. A lè rí ọba aláyé fúnra rẹ̀, a lè rí ọba aláyé ní àyíká wa. A lè rí ọba aláyé ní àyíká wa. A tún lè rí ìrùkẹ̀rẹ̀ èyí tí ọba aláyé máa ń mú dání. A lè rí ìrùkẹ̀rẹ̀ ní àyíká wa. Àmì wo ló wà lórí ìrùkẹ̀rẹ̀? Dò. Ìrùkẹ̀rẹ̀, dò. Ìrùkẹ̀rẹ̀ a lè rí lọ́wọ́ ọba aláyé. A lè rí ṣẹ̀kẹ̀rẹ̀ èyí tí Yorùbá máa ń sọ pé ṣẹ̀kẹ̀rẹ̀ kì í bá wọn ròde ìbànújẹ́. A lè rí ṣẹ̀kẹ̀rẹ̀ ní àyíká wa. Àmì tó wà lórí ṣẹ̀kẹ̀rẹ̀ ni dò. Ṣẹ̀kẹ̀rẹ̀, dò. Àmì tó wà lórí ẹ̀ ni. A lè rí ejò ní àyíká wa. Tó bá jẹ́ pé ibi tí à ń gbé ó súnmọ́ ibi igbó, a lè rí ejò níbẹ̀. A lè rí màálù ní àyíká wa. Àmì tó wà lórí màálù ni dòmímídò, màálù a lè rí ní àyíká wa. A lè rí ìlù, àmì tó wà lórí ìlù ni dòdò. A lè rí ìlù ní àyíká wa. A sì tún lè rí àkùkọ, dòdòrè. A lè rí àkùkọ ní àyíká wa, èyí tó máa ń fi ariwo jí wa ní ìdájí nígbà tí a bá jí. A lè rí àkùkọ ní àyíká wa. A sì tún lè rí olùkọ́. Àmì tó wà lórí olùkọ́ ni redòmí, olùkọ́. A lè rí olùkọ́ ní àyíká wa. A sì tún lè rí akẹ́kọ̀ọ́. Àmì tó wà lórí akẹ́kọ̀ọ́ ni remídòmí, akẹ́kọ̀ọ́. A lè rí akẹ́kọ̀ọ́ náà ní àyíká wa. Tí a bá fẹ́ pa akẹ́kọ̀ọ́, ọ́ méjì ló wà níbẹ̀, kì í ṣe ọ́ ẹyọ kan. Ọ́ méjì ló wà níbẹ̀, méjèèjì ló sì gba àmì lórí. Akẹ́kọ̀ọ́, remídòmí. Ẹ ṣé.